Hasteni kokthum bedekni montri Sushanta Chowdhury ni amchaio Tipra Mothani chopropmung. Sangrong salo BJP bodol yakarwi Tipra Mothani bana romkha Binapani Gram Panchayat ni Pradhan Nondoram Debbarma. Bodolni bana yapharwi bono lamjak sogwi naharkha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma, MDC Sodagar Koloi tei Ganesh Debbarmano khobwi bodolni kubun ojamarok. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi bwskango rikutu khawi habao ongkhorjak dal bidal bodolni hasteni joto thwngkwrwng adongrok. Abo hai kheno salbrumno choya kaisa bodol yakarwi tei kaisa bodolo thangmani patimungrok. Sangrong salo haino hai tei kaisa bodol swlaimani patimungni mangpili nugwi mankha hasteni lukurok. Hasteni kokthum bedekni montri Sushanta Chowdhury ni amchaio Tipra Mothani chopropmung. Sangrong salo bodol yakarwi Tipra Mothani bana romkha Binapani Gram Panchayat ni Pradhan Nondoram Debbarma. Bodolni bana yapharwi bono lamjak sogwi naharkha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma, MDC Sodagar Koloi, Ganesh Debbarma tei YTF ni tangphang Lemon Debbarma akosong. Chini takhuk Nondoram Debbarma, chini agini obibhokto Jirania block, tabuk to Jirania block kaisa se kaibrwi wngwi thangkha. Mandai, Jirania, Berbari, Matarbari. Haiphano puilani simino obo chini o Binapani area ni Jirania ganani chini takhuk Nondoram kwcham chini khoroksa jatiyotabadi. Bo tabuk mo BJP, IPFT jut ni BJP thwngkha. BJP ni pradhan Binapani ni. Bo Tipra Mothani naharmungno, Bubagrani naharmungno, Tiprasani naharmungno imangno mukthang khainani bagwi, Tipra Mothano teibo yak kwrak khainani bagwi tini oro 4 tarik August 2022 Tipra Mothao phaiwi gwdal phaikha. Boni bagwi ang bono ani personally Tipra Mothani wngwi belai belai khe chobani paiphlaiya hambai mano. Belai kheno tongthogo tini. Tamni hwnba chini Bubagrani je bini uansukmani je lama kahamno sara Tripura o bo sisari tonmani. Omono naisigwi chwng tei tongmaliya. Ang ekjon chini omo wngkha generally BJP ni product. Chwng bini lamano naharwi jekheno khusi, omoni bagwi chwng taibo agami o chini dophano bahai khe chwng chubai thangmanai, bahai khe chwng taibo dophani samung tang thangmanai, omorokno uansugwi ang tini BJP yakarwi Tipra Mothao join. Tini tongmani phaikha tei lukurok tei phaiya tangnai rok bono bahai kok kwchagwi nwng twi mano thansa. Hambai. Ang lukurokno omono koina muchungo, jebabe chini Tiprasarok thokokjak tongmani, tabuk simiya o thokokjakmani. Congress amol hoite, CPM amol hoite, tabuk chwng manjak tongo BJP. Chwng chini Tiprasa bororokno kwrwi khlaiwi baidhotamulok jebabe samung tangwi tono, o dukho kostono naisingwi bui jotono sisajak, bui jotono saimanjak. Tini Maharajni je uansukmani bini imangno pura khaina bagwi jotono khao aguklaijak, borok bwkhao kaisa chongjak, je kuno somoi phano borok joto phai manjaknai, jogdan khaiphinai hinwi ano kok kwchar rwo. Datino Majlispur constituency ni Dalbidal Village Committee amchaio Tipra Mothani bana romnai amchaini kwbangma lukurok hinwi sokpaikha bisingni koktwma. Bureau Report, Chini Khorang.